one goes out to the Yellow Bus Gang and the Yellow Bus Band. Y'all know what time it is. It is Friday Smackdown. Ua cas kuv tuaj txog YouTube pom tuaj cov neeg vwm xwb, tus zoo li cas los muaj, tus hu li cas los muaj, tus hu pom tsoob niam los muaj, tus hu li tsoob ntxhais los muaj. Yom, kuv yuav kub yom, rau qhov tias kuv yuav muaj plaub tus poj niam. Nej xav tias, koj xav paub tias kuv zoo qhov twg kuv cov poj niam thiaj yuav kuv no ces kuv cov poj niam los txog rau koj na. Nyob zoo, los teb nej na, peb tus txiv ces nws yeej muaj qhov zoo zoo na yom, ces peb thiaj coob yuav. Nyob zoo, los teb txog ntawm tus txiv yom, nws yeej zoo, mas nws yeej zoo tag txhua yam li peb thiaj yuav. Nyob zoo, peb los nej tias txog txij peb yuav lawm ces nws yeej muaj qhov zoo thiaj yuav yom. Nws yeej zoo tshaj txhua txhua tus xwm neej uas peb ntsib los ces peb thiaj li txaus siab yuav na. Nyob zoo kwv tij, zoo sab zoo sab na no rov qab tau tuaj sib ntsib nyob hu Facebook thiab YouTube na. Hmoob Lives Matters in the Yellow Bus is here. Woo, guess what today is? It is Friday Smackdown. Guess who made it to Smackdown this week? Yog ntsej muag dlev Hmoob Nplog nyob tim Nplog teb, khav theeb tas nws muaj plaub tug quas puj lawm. Thaub dlev no mas cas yuav mus dlag luaj lawm. Koj tus dlev ntawm koj es puas yog yuav muaj plaub tug poj niam tiag mas? Cas hais tsis txaus ntse li. Ntshe koj ua ntej kws koj coj cov hluas nkauj no mus noj fawm ces koj hais rau cov hluas nkauj kom cov hluas nkauj lug ua ib daim video es nim ua pretend ua koj tus plaub tug poj niam xwb. Ces tas lawv tsis ua no ces koj tsis kam yuav fawm rau lawv noj no ne, koj tus dlev lawm koj la. Cas yuav hais lus tsis txaus ntse li ne. Koj tus plaub tug poj niam koj ces yog tas hnub twg kuv tseem tuaj txug teb chaws Amelikas koj ces lawv twb muab koj ntsaug lawm na. Rau kuv tuaj txug mas kuv nqa cov nyiaj dollar li no xwb. Ces kuv coj mus pauv mej cov Hmoob Nplog nyiaj ces kuv tau ntau heev li na. Kuv twb tsis tau pauv nyiaj Nplog na, kuv nqa nyiaj dollar, nyiaj Amelikas nyiaj dollar xwb na. Ces lawv yeej tsis tham koj li, lawv yeej tsis yuav koj li na. Koj tus dlev koj, koj txhob tuaj khav theeb yog. Koj tus dlev koj, koj neb tuaj khav theeb koj, muaj ib hnub twg kuv tuaj txug tim Nplog teb koj ces koj plaub tug poj niam koj ces nrog kuv pw li ntag ho. Koj paub tas tam sim no kuv nyob teb chaws Amelikas no mas kuv yog nothing xwb os. Tab sis hnub twg kuv tuaj txug tim Nplog teb koj ces kuv ces zoo li tus superstar lawm ntag xwb ho. Ces koj txhob khav tsam los kuv tuaj txeeb koj plaub tug poj niam koj lawm, kwv tij na. Tab sis koj dag xwb, koj yeej tsis muaj plaub tug poj niam na. Nyob tim mej koj txom nyem li txom nyem, lub nyuag moped xwb los scooter xwb los twb yuav tsis tau li. Ces thov Hmoob Amelikas nyaj mus yuav hab no na. Cas koj yuav plaub tug poj niam no na? Yus twb tsis muaj nyiaj yug plaub tug poj niam li, peb yuav plaub tug poj niam tsi? Koj tus dlev lawm koj. Ces thaub dlev no ces tej zaum nws khav theeb xwb na. Hmoob no mas yog tas lawv muaj plaub tsib tug poj niam mas lawv tsis khav theeb li tus dlev no. The only time lawv khav theeb mas thaum kws noj peb caug es lawv plaub tug poj niam pais kev ces nws mus ahead tus txiv xwb na, ces tus txiv nyob tom qab ces tus txiv tuav tus nyuag bamboo stick xwb na. Yus muaj plaub tug poj niam mas yuav tsum lub qhov muag mas yuav tsum saib tag nrho plaub tug poj niam no. Mas plaub tug poj niam no mas yuav tsum walk ahead of you mas yus txhob paub tias what your wife are doing, ces yus nyob tom qab ces yus tuav tus bamboo xwb na. Anytime when you see that shit, He's the man. He is the man. And I'm gonna be the man when I get there. Okay? So, thaub dlev no ces nws tsuas lam khav theeb li puas tab kuv hais dlag cov hluas nkauj tas yuav mus noj fawm no ces, thaum kws yuav txug qhov chaw noj fawm ces nws tas ua yog mej tsis, mej yuav tsum ua ib daim video rau kuv, mej has tas mej yog kuv tus poj niam no na. Koj tus dlev lawm koj es koj has tas peb mam saib koj cov poj niam pum koj zoo li cas no es plaub tug poj niam tub tsis qhia peb tas koj zoo li cas li na. Tsuas has tas peb pum peb tus txiv zoo xwb. Yuav tsum has tas peb tus txiv no mas qau loj tsis loj mas, kuv mas kuv ca li vwm kiag li lawm no as. Koj tus dlev lawm koj es, yus es tsis paub set up tej yam kws kom tuab neeg believe you. You did it all for clout, did you? All for social media to get view, huh? Koj tus dlev lawm koj las, ceev faj lawm. Hnub twg kuv tseem tuaj txug tus Nplog teb koj ces kuv coj koj plaub tug poj niam pais lawm, rau qhov lawv muab koj ntsauj na, rau qhov lawv pum kuv cov nyab dollar ces lawv tsis kam yuav koj lawm na, koj tus dlev lawm koj las. Tsis txhob tuaj khav theeb no. Tsis ntev no xwb ces mus hiv kem yuav tuaj tim Thaib teb thiab Nplog teb no koj ho. Tuaj nqa mej cov nyuam poj niam tuab sib moos li na ho. Yog ntawd lawm kwv tij na, ok. Hnub no kuv tuaj thaij lais yam thaub Hmoob Nplog nyob tim Nplog teb ntsej muag dlev no es khav theeb li khav theeb twb tsis muaj plaub tug poj niam. Plaub tug poj niam nws has kom nws plaub tug poj niam los qha peb tas seb nws plaub tug poj niam pum nws zoo li cas no es. What the fuck? The first one los tas peb pum nws zoo kiag peb cov txiv no. Ok, zoo for what? I mean, let us know. Li ko ces peb yeej paub tas this nigga pay all these girls probably his whole life saving, okay, just to make him look good. Alright? Cause cov Hmoob Nplog nyob tid they ain't shit. Mas peb cov Hmoob Mes Kas no mas txhaj yam tom shit na. Peb tuaj txog ces mej ces quaj li lawm xwb los mas. No kwv tij na, okay, I love you. I will see you all the next time. Hmong Life Matters in the yellow bus is here. Yeah. Yeah.